Oboidana Forest Monastery building-an tulibatte jidukkun dayok pillar sponsor gorodon, pillarottun bej gurinei aro sponsor gorodon, se dayok dayika unore bekkunore ecche mor puranor murottun sadhubad, umum hojpana aro moitri. Ama Oboidana Forest Monastery-gen 1 tarik January mas 2023 Ingrejit arambo guribong. Already ami horoliyo hajar hajar ton tuber, te silo hajar hajar ton tuber. Onekke jara jar pillar sponsor guribek, sroddhaban dayok dayika, Buddhist dayok dayika, more hojpeye Buddho Dhormo Songhore sroddha guri dayok dayika jara jara pillar sponsor guribek, onekkei tara already tenga don. Se tenga unde ami materials hini hini tor hajar hajar ton sil banga bajidei bangi bodon di, aro hajar hajar ton olode horoli bo bajedi bodon di. Haron 1 tarik January mas 2023 Ingrejit ama hiyongan arambo guribong. Oboidana Forest Monastery-gen olode Mizoramot begottun dangor hiyongan building-an desona goran obo. 70 foot padacche, lambagan 140 foot lamba gurinei obo. Mizoramot emba hiyong honobar no tulon. Mui sange e jagot ami 1 lagottun bej Mizoramot Buddhist agi. Oneke do hiyong tulileyo, onek somoyot ama hiyongani bej iye mane, onek somoyot gorib bili do noi, amattun se dhoronor ekkan long vision noi lo je ekkan soge dege para guri ekkan hiyong baneyette. Haron onek Buddho jato idu tarar gorbo guribar, degebar, sebar loi onek kisu jinis age jara jara onyo Buddhist. Hintu ami Mizoram Buddhist ijebe amattun se dhoronor ekkan barottun gorba gorbi ekko Prime Minister, President ba Governor, ekko Minister ba je hono ekko manuj amar abada gorba, dangor gorba elo, se dhoronor Buddhist ijebe emon ekkan jaga jenot proud gurinei nagojol guri degebongoi, senne jaga ami ejo nei. Amiyo do hom noi, 1 lago ugure Buddhist agi, te amar hitte no tebo? Senotte mor se vision-an. Oboidana Forest Monastery-gen Mizoramot begottun dangor hiyongan oboyo obo desona hollo, hintu bana dangor bilinei noi, sadoyo ekka dol odo. Jot nagojol gurinei ami jade, amar somajje ba hono ekko gorba gorbi nejade, guest nejade jut obo. Senotte jara jara pillar sponsor goccho, onekei nijor nange, nijor bap ma nange, hiye sor sori nange, je je nange pillar sponsor goccho, bekkuno idu mor poranor murottun hojpana aro moitri. Iben olode ami Mizoramot Buddhist itihasot, itihas ekkan banebonge Buddhist-uno bidire. Emba hiyong aro dol gurinei santi. Mor belief age, ami jodi bicches age, ami jodi dedicatedly, ekkore wholeheartedly Dhammagan paline pale puran bola mongolotte jodi Buddhor sikkean sige dide oi, ei Oboidana Forest Monastery-gen emon ekkan jinis obo ekdin, puk pojim uttor doinettun hajar hajar manuj ebak punyo purot gadibekki. Senotte ei itihassan banebatte, dine rede punyo oide ei hiyongan banebatte je tumi pillar sponsor goccho, senotte ei pillar sponsor-un jara jara onege already tengayo don, aro dibak, toma idu iye sponsor guribak, toma idu mor ektal hojpana. Lokki loge lok dena hoide ini. Je hono ekko bhanter jettoman ekkan vision thedo sat, tar ekkan begottun ekke jen dorkar oi dhormo prochar guribatte, salan ekke thebar jagagan ekke Buddhobo goran ekke dorkar oide, sen ami guribong. Enotte ei Mizoramot iben emon ekkan jinis obo jot hajar hajar manuj enei dine rede punyo oide jaga, punyo purot gadibekki. Mizoramot history banebatte tumi ekko well wisher ijebe, tumi ekko somajor ekko babiye sintok ijebe, thinkers ijebe, tomar je contribution ibot libi thebogoi. Ami Wall of Gratitude gurinei jara pillar sponsor guribek ba sittun dangor guri sponsor guribek, Wall of Gratitude gurinei ekkan mane jaga banebong jot donor-uno nangani, toma nangani, tomar ma babor nang, sor sori nang dole lekke guri thebo. Hodo monanot ekkan satisfaction, gorbo, ilobar moto ekkan jinis feel obo. Senotte ei tumi ekko susintok, gom ekko dayok ijebe tomar nangani, tomar bap ma nangani itihasot lega jebogoi. Tomar bekkunor suk ok. Mui Buddho Dhormo Songhottun kamona gorong, o sara jinghaniyan jeno ei pobitro Buddhor probojje jinghaniyan doi, harong haboran doi, sara jinghani ekkore iben doi mori jai song motte parong, iben Buddho dhormo songhottun kamona gorong. Mor ek ek nijej jibonot ekkan ekkan nijej, mor jibonot ekko ekko roktor pudu Buddho dhormo procharotte, puran pura mongolotte jahate lagei parong, ei dhoronor mui Buddhottun prarthona gorong ar kamona gorong. Senotte jara jara pillar sponsor goccho, tomare already tenga do, sadhubad, tomare ei history, ei itihas banebatte jibonot toma nangan legi gelagoi. Aro jara jara pillar sponsor, post sponsor guribar mone hoi, tumi amar loi contact guri pariba. Ejo ade hodale Buddho dhormo procharotte ham guri. Ami already materials tubo docche, hajar hajar ton pattor bangi dedon amare, tubo docche, ani dedon doi, horoli tubo docche, haron ejette January mas 2023 ingrejit ami hiyongan arambo guribong. Jara jara sponsor goccho tenga poije do sadhubad. Jara jara guriba, tomare ektal sadhubad. O jibonot hoto kiju ghor giritti posaba jinghanir songhorsho guribatte hoto hajar hajar tenga poije ami hamei pei, pele pei, hoto kiju guribo tumi. Se jagat Buddho dhormo procharotte tomar ma babor proti, atte bongor proti kritoggota, gratitude ragenei rage tarar nange, tarar uddecche je pillar tumi dan goro, toma idu ektal sadhubad. Jara jara agede manuj ei historic jagagan banebatte, itihasik ekkan jaga jinis, punyo bhumi banebatte bana pillar noi. Haron bana bana pillar undoi, post undoi do hono ekkan hiyong noi. Beam lagibo, slab lagibo, ei lagibo, sei lagibo, hoto kisu lage. Senotte bana bile 40,000 tenga onek jara paro nai, tara jittur pare ujebatte bana pillar undoi do hono ekkan hiyong noi honodin. Ejo bekkune ade hodale uje ejo. Ei jagan diner de punyo oide jagan ami bekkune banei. Tomar bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok. Jara jara dibar ago tarayo di pariba. Tenga poije ba pillar sponsor guribatte ma babor nange ekkan itihas nang legi jaboi. Ei jinganit hajar hajar manuj ei hiyonganot jokke ebak tomar nangani, tomar ma bappuno nangani, tumi je ekko somajor susintok data ijebe tomar nangani lekke tebo, sindi ekkan monor huji, ilobar moto, satisfaction feel guribar moto. Tumi bekkun suge thakko. Jonme jonme sugi odagoi, jonme jonme tomar mongol odo, uccho bongsi, dhoni mani, geni hulot tumi jonme dagoi. Purnimar san jen hajar tarar moddhe baji loi pare, bei loi pare, thik sedokke jinghani tumi jonme jonme suk, dirgho ayu aro nirogi jinghani tumi lab gorida. Sejendi Buddhor sikkeni sil somadhi progga palon gurinei guri, sorbo trishnare hoi gurinei, marore joi gurinei, bek trishnani hoi gurinei, bhobo sagoro dukkottun mukti ojinei, porom suk tomar nirban lab ok, mui iben kamona gorong. Bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok, Buddho dhormor sikkegan jahate ami honai honai lungei di pari oi. Buddho dhormo songhottun kamona gorong, sara jinghaniyan jeno mor ei probojje jinghaniyan doi jai, mor ekkan ekkan jibonor nijej ekko ekko roktor bindu jen poran bola mongolotte Buddho dhormo procharotte hadei parong. Ei tomar dan dokkiner phole, mor dhormo procharot bagidar onar phole, jonme jonme purnimar sano dokke jok jokke thanda, ei dhoronor suk santi tomar lab odo, iben mui kamona gorong. Bekkunor suk ok, bek poran bolar mongol ok. Sadhu, sadhu, sadhu.